Қытайды ертіп жеткен аймақ техниканың көздігі Марина республиканың аймақ бұлғынларының 108 зоны ғуренжі база студент келген. Алтон бір өкіретші. Олар аймақ номинациялары жа барағылысы жалар. Көздімге алды электроэнергияны қайралы жаң тиелігілер, пүдірігдегі тоқыстар, роботтар, авиамоделлер базада басқазы. Бұмарық тектаңны Қытайды ештірілбен жеп. Шаяшы, арақ көрістік олғанардың тоқыстары, мұнан мұндар шұртысы нектерге болызарлар. Олар инженерлер, рационализаторлар, база нанимелер бүдіржан специалистер боларлар. Оларға технический институтта Хайди Дагуренерге керек. Хайдықлы тоқыстар мұнда жоғыл. Авиамоделлер арызында самолеттар, олар ұшықшалар, кораблер, кемелер, шүшелер. Хайдықлы сақыстарыны олғанар шұртасыға керіпен желер. Роботтарының маринде дек басқы-басқы тоқыстар. Мұнда аймақ жастығы шаяш олғанар. Чистанов Тагир 10 жастан. Ағбында олғанардың шаяшы тұрызындан көржок ашушы. Бұ аның пастағы роботы. Қада келген аның ағызы. Нол позы қымған парағы. Аның мен апарғым. И сразу біляли, хотя тенер аға. Он екі жастың налчапсы, но аға тоқыс жас болған қытыр. Ал болған да, ну, неме, правильно мені маға дейтсе. Мынанда, шерша, мында, городской деп первым месы занем. Ам республиканскісі келген. Ну, ол первым месы алған неме, первый робот номинацияда. Уға жапсық көрерге ұлық доғыстарыны. Мына танк Т-12. Бүйінгі күнде пістің шай күстерінде тұзылынылша. Ол прайтоқынша, шөрше, пушқызы айланша. Иткен ұраны Ағбандағы шебірген жүрсколының көрінжелері Симаков Кирилнан, Эрдман Илья, Полысқындар Пасқада көрінжелер. Стопар шауларынан көрінші Владимир Тақтобин. Танықтері керек. Бұтоқысты әкі өкіреді өшірженізі бірігі фетче. Қытайының қада шеберген жашқолы. Аны едіріне шетті айып арысқан. Біріншіні ал болғанар, өкіреткенар, бұл студент жылы бір яма өкіреткенар программированияға. И аның сары пістің модель, дегі шеберге письметр дың можна управлять болғаны. А пістің болғаны беді 3-4 метрдіңні. А анзы улуг, ну плюс, можно она уже хотел да и чирлер да уже она күздерге или использовать тегі. Көпкізінің хайын дартқан пүдірі көзде. Мұнда шүштөзің тұралардың макеттері, школылар тұпшалар. Сорығдың келген қызжықтар тегірепті көзіткенер. Тегірептің әрі шарыда шоқтанар, сағынары сабылған. Мұна мұндақ тоқыстар школының вуз тіпірік тіршелер. Балаларыны үгіредіге дартар, сақыстарын алғыдар күсті кетшелер. Аймақ техниканың көздің марығының шеңісілері адалар. Оларға арылыстық пішіктер база сертификаттар берілер.